No tus kheb lawm. Ua dawm tuaj lawm, daj rhuv. Tus ko tw no mas nqaij qab tiag tiag lawm tus ko tw no na. Muab thaij peb saib. Ib pliag lawv txhoov no kuv mam thaij dua peb saib na. Lawv txhoov kheb na. Lawv tab tom pua rooj yuav txhoov lawm, txhoov tus alligator hauv lawm. Ib pliag lawv txhoov mam thaij peb saib na. Lawv tab tom txhoov kheb lawv haus npias na. Tau lub npias no ces kuv tso plhuav rau nej cov vauv, leej twg los txhoov los tau li os. Es muab tus kheb no ces peb tsis pab nqa los ces tso plhuav nej cov vauv na. Nej txhoov nqa tus kheb no lawm. Nqa tus kheb no los txhoov lawm. Kheb daj rhuv. Nej saib lawm. Peb tus kheb daj rhuv xwb lawm. Ci tau ntxim qab tiag tiag lawm. Qab tiag tiag. Aib kheb lawm. Lawv noj noj neeg ces tam sim no yuav noj lawv thiab na. No. Daj rhuv xwb tsis qab ntxiag xwb lawm. Tus kheb no qab kawg thiab os tus kheb no na. Leej twg tsis tau noj mus order tuaj ci na. Tus kheb no qab tiag tiag, tib tug daj rhuv xwb tsam no. Lub taub hau nyob pem lub laug cas lub taub hau na. Nej pom tus kheb no tab tom tom peb tus qaib lawm, peb thiaj muab tua lawm. Nws tseem npuav rawv tus qaib lawm. Peb coj los ci daj daj. Nej cov tsis tau noj mus yuav los ci saj na. Lub no tus kheb no qab kawg os tus kheb no na. Qab lawm. Lawv txhoov lawm, lawv txhoov seb zoo cas lawm. Tab tom txhoov kheb lawm, sab ko taw kheb lawm. Muab tus kheb no txhoov peb noj na. Nqaij ntshiv tiag tiag. Nqaij ntshiv tas tas. Tus ko tw no mas nqaij ntau kawg lawm tus ko tw no. Lub caij no mas mus li xwb na, tsis tas nim tos kom tau caij noj mam noj. Lub caij no ces nqaij siav lawm ces yeej yog lub caij noj no. Sib tw saj ntxuag npias na. Ua yog. Tus noj qhov twg los noj li na. Tam sim no peb noj kheb na. Peb noj kheb. Tsis haus os. Peb saib lawv txhoov kheb lawm. Tus ko tw kiag pem no mas muaj nqaij kawg nkaus tus ko tw no. Lawv saj ko taw kheb lawm. Lawv saj sab ko taw kheb. Ntxim qab tiag tiag thiab saj lawm. Tsis yog tias tso rau nej cov vauv txhoov xwb ces cia yuav txhoov xwb. Ua li kuv tas kuv nyuam qhuav hais, qhov twg qab ces yeej meem noj kev noj kev txhoov li na na. Ces kab tias Koj tus yuav koj av na. Kuv twb yuav ces nej ua tus av na. Nqaij kheb, tam no lawv muab kheb txhoov na, tus kheb no mas daj rhuv xwb. Cov poj niam pem no ntshai kheb, lawv tsis noj kheb no. Lawv ntshai kheb lawv tsis kam. Tus no noj tsawm tsav MTV lawm. MTV no mas nyob nram teb no peb tsav rau ub rau no xwb na. Tseem txhoov kheb tau tsw qab ntxiag xwb. Peb saib tus kheb daj rhuv xwb. Lawv tseem sib tw saj kheb na. Qab kawg. You paid about $150 in fat, man. Yeah. Xaiv koj thiab. But yeah, good experience. Good experience. Zog paub, zog yog koj tias kuv tsis yuav rau koj twg, koj twb tas $150 off. Thooj ko tw los koj ces nqaij li nqaij thiab yom. That's what I thought too. Txhua cav txhua yam mas peb yuav tsum muaj experience na. Yog qhov hnub yog lwm tus hais tias noj kheb no ces tau remind rau lawv tias faj me ntsis na, tus ko tw lam tuab lam keej keej xwb, tab sis nqaij rog xwb os. Lam zoo nkauj xwb na. Zoo nkaus cov neeg zoo nkauj siab phem. Peb mas cov zoo nraug siab zoo os. Lauj kaub me es nyob no na. Peb tau tes rau peb mam qheb lauj kaub me es no thiab. Peb ncu ob tug me es rau lub lauj kaub no. Peb lauj kaub me es os. Tsw ha ntxiag ntxim qab kawg lawm. Muab thaij peb saib na. Nqaij ub. Thaij ze no mas tsw qab ntxiag xwb na, cov lauj kaub me es no mas kua liab ploog xwb. Poj niam tseem ua hom nqaij me es txawv na. Lauj kaub puas tas ces peb muab ua tsis nco qab muab rau tau plawv rau hauv muab ces tshuav vau cawv thiab. Lub yawg nkawd tsis noj ces nkawd yog Hmoob Yaj nkawd noj tsis tau plawv ces lauj kaub puas tas nkawd tsis tau noj, mas ua qhov no rau nkawd noj saj na. Qhov no tseem ua India style me es no na. Tseem ua rau hauv no na. Tseem nthuav no rau no. Tsw qab ntxiag xwb, nyob ze no mas ua zoo txham lawm. Tsw qab tiag tiag lawm. Thaum tshaib tshaib plab mas xav tau ib tag mov nplaum nyob no hnia cov pa no es ntsw hnia pa noj mov nplaum lawm. Tais nqaij me es nyoos yog tais no lawm. Tais no mas yuav tsis saw plawv rau qhov puas tas lauj kaub puas tas ces qab muab rau tau plawv lawm. Ces lauj kaub no tsis rau plawv na. Nkawd ob tug Hmoob Yaj thiaj tau noj lawm. Tais nqaij me es, tais nqaij me es nyoos nyoos. Muab kib rau hauv no. Ub, seb cov Asia no mas caij TV mas caij tau deev tsawm tshaj plaws. Tib lub ATV no mas coob tsis coob caij lawm. Saib mas, lawv caij pais ploj puag nram no, lawv pais puag tim no. Peb cov tsheb nres pawg lug no na. Peb cia niag kheb ua lub qhov cub no lawm. Tus kheb daj rhuv ces yog nyob tawm hauv lub qhov cub no los na. Peb cia rau hauv no na. Peb saib, peb tuaj camping lom zem kawg nkaus na. Coj cov me tub me nyuam, lawv yuav rov qab mus kawm ntawv lub vij yuav los no ces peb tuaj camping coj lawv tuaj ua si na. Coj lawv tuaj ua si kom sawv daws lom zem nkawd lawv rov qab mus kawm ntawv na. Lawv caij ATV los txog pem no. Saib me, coob tsis coob caij os. Lawv me nyuam yaus ntaus tis qaib ntawm no na. Me nyuam yaus mas muaj siab ntaus tis qaib tiag tiag. Me, ntaus mas. Ua yus, lawv tseem ntaus tis qaib ntawm no, lawv mas sib lom zem kawg nkaus thiab. Thaij ib ncig ntawm qhov teb no, qhov av no rau peb saib no. Dav kawg tsis muaj neeg pw li, peb tsuas pw ib qho me me pem no xwb na. Nram tej no ces yog neeg coob mas tseev pw li lawm, txiav nyom du lug xwb. Zoo pw kawg nkaus na. No rov qab tig rau pem peb lub qhov cub, mus rau pem nkawd lub mobile home pem no, pem cov theej pawg lug na. Muaj lub mobile home no rau qhov av na. Peb nej cov tsis tau tuaj, nyob nyob muaj sij hawm peb tuaj dua no, tuaj peb sawv daws tuaj camping na. Nram no mas tseev pw li lawm, tuaj coob li cas los tseev na. Pw tsis tas li na, av dav na. Lawv noj nqaij kheb puag pem no, nyob puag pem lub roob pem no na. Lawv tseem noj haus npias ntxog nqaij kheb pem no. Lub no yog peb lub tent na, peb pw hauv no. Lub no peb pw hauv no, pw hauv no mas lub caij no mas txias zias xwb, zoo tsaug zog kawg na. Pw zoo pw kawg na. No seb, coob tsis coob caij os, ib lub ATV xwb mas plaub tsib leeg caij lawm. Me nyuam no mas caij coob tsis coob os. Thaij pem lub qhov rooj, lub qhov rooj nkag yog lub no na. Peb pw no na, peb pw lub tent no. Liab liab tom no yog txiv zaj lawv lub, ho lub no yog Aiv nkawd lub, xiav xiav puag tom no yog Lis nkawd lawm. Mam tso ib qho me kiv los peb saib. Lub ze ze no, lub ze ze no yog Vauj thiab Npauj thiab Vauv es Mem nkawd lub na. Tseem khwj peb noj mov lawm, lawv txhoov kheb tas lawm. Ib leeg peb noj kheb ntxuag mov na. Peb tseem noj kheb ntxuag mov thiab. Noj kheb noj me es, noj txhua yam na. Tuaj camping no no ces tuaj noj nkaus xwb na. Muab tso peb sawv daws tau saib.